Nggih, nggih. Sing matatu sing. Sugra titiang. Kabinanga sida sumawak. Sayuwakti. Tiang paran putra. Anu kedadak pasiré sumawak. Wah! Patih jagal mangsa cai. Nak kéngkén cai bani nuek tangkah ni sumawak. Hei, itu si Oyong. Muak. Apa mirib pelih ni sumamangé kapining cai? Hei! Sumamang kita. Eh, sumamang, sumamang. Liak endang kita. Makungu-kungu datan huruf rising salpa dilaksanakan. Mirib ngaku-ngaku pepek misi pura-pura sing nawang apa pelih iboé. Apan kita wani amanung sutran sira Siwa Ganu mari jagat Kediri Raja. Nawang pelih iboé. Mapan iba bani manung mamaling putran Ida Siwa Ganu ditu pamekasé di jagat Lemah Tulis. Nyai bisa dadi maling, waké bisa dadi maling. Woi. Ning dadi lan. Cara siap pada tajine. Ayo, kita mau kawan. Wah. Waduh, kurang kawan silakan. Dek pian munyi, lan jani apa, apa, apa? Yang terus tuh. Yan mangkana ida belah. Pada centokan ida. Kerja. Ya. Ya. Nih, Pak, itu semua. Ya. Ayo. Terus, ya. Wong kodiong poros. Oh, bukan tuan tete. Ilun di sumama kaya mah. Suba putra Bisma. Gumelang sukunang. Uning urakan aku sambian. Uning aku sambian. Sang Hyang Panca Maha Putri. Asta Putri. Asta Dasa. Gumelang sukunang aku menang catur sana perasa. Gumelang sukunang sami. Sang Hyang Geni Ludra. Mulu perkara saya. Oh, mesti mereka. Romo kalantang kurinasa. Ori kosong. Surya sumedang rasa pariparan seketika. Ih, lo canuri nang separiparan desa. Betara Durga Rasa. Pelungguh ri panang laki. Siwa, anu ri rasa pariparan. Andian putuk bisa yaksa-yaksa. Pelungguh rasa pariparan sukun-sukun. Andian lungguh. Ada bakal aku pariparan. Ada bakal aku sego. Ini bakal aku yang diputari. Ini putra kami. Lan lihat masuk mania tanah. Endi anu madang? Oh, kemaripanan. Madang apa aku dari itu? Inu akan aku yang Yen. Idil geni panganan. Ron. Ilu liap lendi ana singsa. Hyang Hyang Oh.